invitar a poner mucha atención con sus orejas. Atendemos con las orejas porque vamos a adivinar los sonidos de los medios de transporte. Así que en sus casas, atentos a la 1, a las 2 y a las 3. A ver ese sonido. Escuchemos. ¿Adivinaron? Es una motocicleta. Muy bien, amigos. Vamos a poner atención al otro medio de transporte. A ver cómo suena. Es una ambulancia. Muy bien, perfecto. Vamos escuchando de nuevo. Atentos a la 1, a las 2 y a las 3. ¿Adivinaron? Es un avión. Muy bien. Vamos, todavía nos queda. Atentos. Es un cohete. Perfecto. Y a ver, este último. ¡Oh, muy bien, chiquillos! Es un barco. Espero que se hayan entretenido muchísimo atendiendo a los sonidos de los medios de transporte. Recuerden, en su guía de trabajo, cuando escuchen un sonido, deben pintar el medio de transporte que corresponde y decir su nombre. Así que les mando un abrazo muy grande y nos vemos en la próxima.